Lo que más me presta de vivir en Cubera ye el shopping, que la xente piensa que shopping solo lu hai nes ciudaes, y nos pueblos como Cubera tamién lu hai. Tenemos un mercáu ecolóxicu que ye tremendu. Nel New York Times salió y punxéronlu a l'altura del mercáu ecolóxicu del Soho, del Soho de Londres, non del Soho de Manhattan, que tamién ye Soho, pero menos. Tenéis estes nueces tan bones de 5 euros la unidá, pero ye que son, esto nun ye d'estes de Borges, esto ye d'aquí. Y los kiwis son 6 euros la unidá, pero son unos kiwis, ui, que marcha el post-it, pero son unos kiwis prestosísimos que lleven, l'abonu ye orgánicu, nun lleven abonu industrial, porque estos kiwis, conózcolos yo, son de la finca de Paquita, y na finca de Paquita son los gatinos que cuando tienen ellos les sos necesidaes, van p'allá y, oye, faen del cuerpu. Eso ye mucho más sano que l'abonu industrial. Y estes mazanes tan riques son 25 euros. Tenéis un dos por uno. Por 25 euros marcháis con les dos. A mí paezme que ye, oye, una mazana que ye de les de verdá. Y llueu ta la salsa esta que facemos en Cubera, que ye un poco remendando esta Campbell's tan famosa, pero la nuesa, son 30 euros el bote, pero ye que nun tien gluten. Nosotros quitamos el gluten antes de pasar los tomates pela sartén. Y ye porque equí vien xente de munchu ringorrango, vien Leticia a mercar la salsa de tomate, porque ye Leticia, el gluten nun lo lleva bien, ¿eh? Non. La reina gluten, non. Y la sidra ya ye una llocura, la sidra de Cubera. 12 euros la botellina, pero ye una sidra que nun te vas pela pata abaxo, como pasa con otres sidres. Ye que, oye, nun ye por ser ordinaria, pero ye una cosa mui habitual con la sidra. Con la nuesa no, retiénesla nel estómagu. Yo tengo una quexa, que son los huevos de la mi amiga Conchita. ¿A ti paezte normal esto? 8 euros la unidá ta bien cuando son huevos que son d'aldea, pero ye que yo creo que hai que llavalos un pocu. Yo ya sé que los huevos, yo nun soi una muyer de ciudá. Yo sé que les pites nun caguen los huevos fritos, pero esto ya nun ye normal, ¿eh? Hai que llavar un poco, xabón, agua. Oye, nun ye normal. 8 euros, ya te val, guapa. Otra cosa son los huevos del padre Andrés, que los trae él y esto ye otra cosa, son grandes, son guapos, tienlos llimpios, es que nun me compares los huevos de la mi amiga con los huevazos del cura. Ui, ui, bueno, ya se me entiende. Sí, ui, padre, ui, qué casualidá, toi falando col padre Andrés, que m'acaba... Sí, ye que toi na tele. Acabo salir na tele falando de lo grandes y lo llimpios que tien usté los huevos. No, ui, a mí no me... Sí, díselo así, nun me seya remilgáu. Y nun me alce la voz, que remango una hostia na próxima misa, que yo la autoridá llévola mui mal.